peugah bak gata adék-adék lôn nyang teungoh-teungoh jak beuet. Ha. Ilôn nyak lôn jak keunoe nyang ngon moto mirah nyan. Nyoe kon keumbong lôn peuleumah ngon moto mirah nyan. Nyoe moto nyan sering ijak-jak bak jalan. Ngon moto JRG nyan. Ha, na moto laén saboh dayah tageujok lé ureueng untuk lôn jak-jak na, sabab hana moto droe lôn. Ha, moto paké. Tapi meunyoe untuk jak-jak bak acara lagèe nyoe, payah lôn mé moto nyan. Nyan bak seutôt-seutôt pang nyang nan tah na kuadong. Ka pikir kah moto peunumpang teuk kon. Ngieng beugöt-göt lé, bèk salah-salah seutôt teuk. Jadi nyang lôn keuneuk peugah nyan moto seudeukah, seudeukah ureueng nyoe. Hibah. Hibah donya akhirat. Buku-buku geujok bak lôn lé pimpinan, direktur, moto meutuwah nyan. Pakon? Keubutuhan. Nyan mantong bak ata thot, bak ata tapeugah bunoe. "Warzuqhu min haitsu la yahtasib, kafallahu ma hammahu." Allah Taala akan geucabot keuluh keusah geutanyoe nyang reuncana kon ka beutôi teuh. Reuncana taneuk peubeutôi droe. Teungoh tareuncana tapeubeutôi droe. Seulama mantong beurusaha untuk peubeutôi droe, Allah Taala geubri dukungan, geubri bantuan untuk meutamah beutôi geutanyoe. Tapi bèk salah pergunakan. Nyan amanah Allah Taala. Lam puasa geujok moto nyan bak 25 puasa. 15 uroe sigohlom puasa, lôn cok keusimpulan. Bak santunan aneuk yatim piatu di Jeunieb Raya uroe nyan lhèe boh keucamatan nyang jumlah awak nyoe 1000 droe, han sipèng cara meutuwah keu santunan yatim. Lôn hôi sidroe ureueng bloe peubloe moto, sidroe agen lôn peugah, "Kabi pèng keu lôn 300 juta nyang pat neungunci moto lôn kacok bak kah." Moto nyoe kupeubloe pih jeuet, kon peubloe pih jeuet. Meunyoe yub moto lôn, bèk kapeugah dub nan. Meuhai moto lôn ngon pèng kah kuah. Nyoe lôn moto ngon kujak-jak. Dan nyoe kon moto pribadi lôn ilôn. Ata geubri lé ureueng, tapi meunyoe peureulèe ata nyoe jeuet peubloe. Na pèng bak droe keu 300 juta. Karena peureulèe pèng 400 juta han sipèng. Nyang na pèng 75 juta lé 80 juta, pat taneuk cok pèng. Ka keucok keusimpulan lagèe nyan. Nyan lé cok keusimpulan lagèe nyan, ka keu inan geucok pèng 300 juta geujok bak lôn, meuleueng geuminta moto laén siat geujok bak lôn, beudôh lôn lôn jak-jak. Dang-dang puasa. Moto teuka bak ureueng nyan hai ka tapeugah tapeubloe. Bak 25 puasa, geutelepon lôn. Ha, lé direktur nyoe bijéh lagi, "Pat Abi Yai nyoe?" "Na lôn i dayah, Bapak." "Peue na hai?" "Abi Yai preh i dayah that nyan na ureueng nyoe dari Banda Aceh geujak keunoe u dayah. Mungkin jeuem-jeuem poh 11 ataupun teungoh 12 trok u dayah." "Peue na pakat?" "Na amanah, Bayu. Na amanah bacut lôn yue intat keunoe u dayah." Lôn pike, hai ka toe uroe raya, kupike droe geukirém seutrop. Ataupun geukirém kuéh-kuéh uroe raya agam na. Dudoe ban trok ureueng nyan u dayah geutelepon lôn, "Nyan biya kamoe kana i dayah, pat droeneuh?" "Na lôn ngon pai balée." Geubeudôh geujak ateueh balée. Duek-duek teuh peugah-peugah haba, lôn deungon teupeu. Dudoe geupeugah, "Abi Yai na paket beu. Paket ata geujok lé Teungku Abang, ata geujok lé Teungku Abang di Banda Aceh, manyang ka geuwoe, gobnyan ka geuwoe keudéh u Jakarta, geuyue intat paket nyoe keu droeneuh." Jeuet lôn peugah neukeubah di balée. Sabab hana deuh lôn duek balée jih. Padub balée nyang lôn peuduek nyan balée musala jameun. Hana peue-peue neucok paket nyan neupeuduek di balée. Ingieng teuh lôn. Ha, saya dapat di balée bah. Kiban maksud paket peue lé lôn kheun? Ha, tatreun lé biasa. Treun, treun. Balong kalon ka moto meutuwah nyan, mubrok rot mata lôn. Geugantoe laén di Allah. Hana treb teungku ngon Allah Taala, nyang ka jeuet bèk, geutanyoe ragu-ragu teuh. Percuma lah harta geutanyoe bacut até geubalah lé Allah Taala leubeh meuhai bak ata nyan. Cuman gunakan kesempatan nyan untuk kebaikan. Bèk barang-barang kaho. Nyoe lôn peugah keu ureueng droen nyang teungoh-teungoh jak beuet, bèk yo-yo adoe meutuwah, bèk yo-yo até bak jak beuet, jak beuet beuyakin. Meunyoe keu ureueng jak beuet nyoe Allah Taala ka geumeujanji geubri leubeh. Keu ureueng nyang jak beuet Allah Taala ka geumeujanji geupeuaman dan bèk susah-susah teungoh tabeuet. Susah ubé susah, nyang plueng dalam dayah adoe meutuwah bèk. Lôn pribadi lôn kon ureueng kaya, tapi na awak nyoe uroe nyoe i dayah. Nyan até bloe kitab 'oh teugantoe thon, kon 1000 abéh péng. Nyoe karab gantoe kitab 10 uroe treuk ataupun 15 uroe treuk. Treb that 10 uroe treuk. Ka lheueh geuduek rapat lé ureueng nyoe ka lheueh yue bileueng. Abéh péng keu kitab untuk thon nyoe daerah 67 juta. Dari glah 1 sampai glah 6, nyang payah tajok kitab, daerah 67 juta. Kitab Mahli, kitab Jannah, Bajuri, glah dua leungkap, Bajuri leungkap, dan kitab Mahli leungkap. Leungkap ubé ureuëng glah lima. Le teungku péng dum nan, pat tacok, ét malam nyoe gohlom na péng. Tapi insya Allah sabe takalon, bak malam tajok kitab, insya Allah kitab nyan trok ureuëng nyang intat. Soe tukang nyang intat? Kafallahu ma ahammahu. Bék peususah droe nyang ata ka geujamin di Allah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Jangan pernah engkau memaksa dirimu untuk mendapati sesuatu yang ka lheueh Allah Taala janjikan, jaminkan ata nyan na keu geutanyoe. Tinggai mantong tanyoe meununggu kapan geubri lé Allah. Seumoga nyang tapeugah malam nyoe, wahai mak dan ayah, droe nyang na aneuëk inoe dalam donya nyoe rayeuk tanggong jaweueb ngon Allah. Meunyoe aneuëk nyoe hana iéleumé agama, meurana geutanyoe dalam alam barzakh, karena dalam tuboh aneuëk na darah ma, na darah ayah. Dub na treb aneuëk tanyoe ipiep susu tanyoe, nyan ié tuleueng geutanyoe na lam tuboh jih. Hai aneuëk meutuwah, lam tuboh kah na darah mak, na darah ayah. Ho nyang ka jak aneuëk meutuwah sampoe ngon uroe kiamat, ata nyan meusambong deungon geutanyoe. Tanyoe nyang peubuet desya dalam donya, tanyoe aneuëk hana seumayang, ma nyang ka trok dalam kuburan, gobnyan mendapatkan siksa. Pakon? Allah ka lheueh geupeuingat. Ka lheueh awai geupeuingat lé Allah bak ayat bunoe tapeugah, "Beuyo geutanyoe meunyoe tinggai aneuëk lam donya, aneuëk tanyoe hana iéleumé agama, hana itong seumayang, hana itong puasa dan lain sebagainya, nyan mak ngon ayah akan mendapat siksa di alam barzakh." Hai aneuëk meutuwah, até kaneuk plueng dari dayah kan? Kaneuk plueng meuteue hana kaneuk jak beuet lé, kapike lé beusét-sét. Meunyoe kah kaplueng lam dayah, berarti kah kapeugét masalah ngon Allah, kayue tiek ma ngon yah keu dalam neuraka. Meunyoe beutôi sayang keu ma, sayang keu yah, beudôh adoe meutuwah mita iéleumé agama beubeutôi. Bék jak taho. Bék geusé keunoe geusé keudeh, roh mantong na gurée, teumantong na abi. Dub na abi geumeuseuleah, geumita péng, geupeugét bilék, hana puah sapeue hana geulakée bak geutanyoe. Meupeudaftaran hana geucok. Tapi geupeupre geutanyoe inoe, geujak droe geublang walaupun tabantu geutanyoe ramé-ramé. Bék ragu, bék gundah, bék susah terhadap jaminan Allah bagi ureuëng yang sayang kepada agama. Semoga kita semuanya terpilih menjadi orang-orang yang akan membantu agama Allah. Na harta bacut geujok lé Allah, nyan titipan. Na pikeran geujok lé Allah Taala, titipan. Na umu dan usia geujok lé Allah Taala, na titipan. Maka pergunakan titipan yang geujok lé Allah Taala pada tempat yang geuridha lé Allah. Cara meulangkah dalam dunia nyoe hingga trok geutanyoe bak maksud tujuan yang nyata. Kita sedang berhijrah. Nyoe tanyoe nyoe teungoh tahijrah nyang taneuk peugah. Nyang tapeugah bunoe nyan makna-makna daripada hijrah. Meunyoe neutanyong lé ureuëng droe neumak, neutanyong lé ureuëng droe na ayah, neutanyong lé ureuëng droe na hai santriwan dan santriwati. Hai Abia, nyoe kamoe ka meuyak beuet. Hai Abia, nyoe aneuëk lôn inong ngon agam ka kujok u dayah. Ék malém ya aneuëk lôn peue han? Ék malém kamoe nyoe peue han? Nyan meunyoe nyan neutanyong nunggu, hana payah tajak preh singoh beungoh, insya Allah inoe na jawaban. Nyoe bak taduek nyoe na jawaban. Putra jawaban jih, sejauh mana engkau meyakini dirimu itu akan mendapati ilmu yang bermanfaat? Han malém tanyoe meunyoe hana beutôi bak tajak. Kana geutanyoe keu tanyoe tajok, tanyoe awak droe keu nyan nyang kaya beuet-beuet keunoe nyang ikah na target keu mandum tanyoe untuk tajak beuet nyoe beuna idola teuh. Udeb lam donya nyoe geutanyoe beuna idola, artinya taidolakan seseorang. Ilôn nyang gohlom trok lagée gobnyan lôn hana kuwoe deh. Ha. Meuteue lagée gurée-gurée tanyoe, abang-abang tanyoe nyang geujak beuet, meuteue geujak beuet ho laén. Ha, nyang gobnyan hawa geujak beuet nyang beusaleh beulagée Abu Paya Pasi, beu-o lagée Abu droe gampông nyang hanjeuet lagée Abu Paya Pasi. Ha, di beusaban. Beusaban tujuan. Cit kalon Abu teuga beuet jameun kiban. Ha, tanyoe hawa teuh beulagée Abu Paya Pasi. Beu-o lagée Abu droe teuh. Teuh Abu droe teuh lagée lakoe ma teuh. Nyan ka trang kan, ka meusoe. Teuh Abu droe lakoe ma keuh. Nyan ka trang. Hasé. Tapi beutôi-beutôi. Ilôn baroe jih teuh lôn jak beuet juga ilôn hana lôn teupeue droe lôn uroe nyoe lagée nyoe. Tapi mak lôn, gurée lôn, mandum lôn pribadi lôn meudoa. Saya sedang menentukan hijrah. Lôn hijrah dari Jeunieb. Dan mandum ureuëng droe na hijrah sama lagée lôn cit. Mandum tanyoe berhijrah. Nyoe ka padum goe tanyoe tahijrah. Phon ilée tahijrah dari rahim ma keunoe donya. Ideh lam rahim, tanyoe alam rahim. Geupeuhijrah geutanyoe lé Allah Taala dalam rahim. Óh lheueh nyan geupeuhijrah lom di Allah Taala, tanyoe uroe nyoe kana u donya. Nyoe na hijrah lom, Gu. Nyang paleng bagah trok ikeue mata tanyoe, kita akan berhijrah. Bukan tahun yang akan datang. Boleh jadi ini malam kita akan hijrah kembali. Ho tahijrah? Menuju dalam alam barzakh.